channel. Dee ran nir malä kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛni. Ɛn bia kɛ mal, ɛn walɛ cäŋ kä 17 kä pay 9, ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn jɔw banɛ liŋ, ɛn banɛ ruac kä mɛndan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO, kumɛ SPLA-IO ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ nɛy tin kɔn in te rɛy thi jiɛn diɛw jɛ tiɛ kɛ jɔw mi canɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Ɛn ɣöö lat kɛ jɛ i̱ ca gaadi, ɛnɔ, i̱ ca kä lony. Nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ cikɛ te kä ta̱a̱m liŋ kɛn ni ɣöö ca na ca kä lony, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak, ɛnɔ, kä banɛ lɛr kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni gua̱a̱th mɛni. Bi kɔn lɛr ɛn daanɔ dɔ̱ŋ lurɔɔdɛ kɛ liŋ, banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱diɛn, kɛ kui̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ, ɛnɔ, kɛnɛ Duɔ̱p Lam. Ri̱w nɛɛn ti ŋuan, ɛnɔ, kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä, ca kɛ jiök ɛn ɣöö ca Duɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ca kä lony. Nɔmɔ ɛ jɛn, diɛw ɛ jɛn message ɛn cia jek, ɛnɔnɔ. Kɛ nɛy diaal tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba tin dɔ̱ŋ ruac kɛ kɛ. Kɛ jɔwän ca lat ɛ kɛn. Thuɔ̱k ɛn ɣöö gaadi ca kɛ ka̱m raar, ca ka̱m raar i̱ thi jiɛn. Kɛ ɣöö thi jiɛn daan tekɛ thi̱n. Ala ca kɛ ka̱n kä Blue House, ŋäc kɔn ɛ Blue House. Jɛn thi jiɛn daan ti rɛy wi̱c kä Juba. Blue House mɔ jɛn tekɛ thi̱n ɔnɛ. Wa pan kɛ thiaŋ mɔ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca kɛ ka̱n rɛy duël daan tekɛ thi̱n gua̱th ca yɛn thi̱n wal. Mi tekɛn kɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl rɛydɛ, tekɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl rɛy thi jiɛn. Pɛth da̱ŋ bäkɛl ti ka̱n kä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn, ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ, jɛn gua̱th daan cieŋ kɛnɛ. Rɛy gua̱th mɔni mëë tekɛ thi̱n, ca lat ni ɣöö thilɛ kɛ riɛk mi cikɛ jek thi̱n kɛ ta̱a̱ daan ci information cɛ ben kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛn ka̱n kä lony mi ruac kɔnɛ, kɛn wa ca kä naŋ duel dɔ̱diɛn mi ca jur raar, tëëkɛ duel ca jur raar ti bikɛ wä ti thi̱n. Ɛnɔ bi kɛn lukɛ daan ba wä lukɛ Kiir kɛn ji̱ kɔaarɛ bi kɛn wä lip thi̱n. Ca lat ni ɣöö ci Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ kɔ̱kiɛn ci wɛn wɛn mɔni. Duundɛ ɣöö ram kɛl, ce̱tkɛ Duɔ̱p Lam, Duɔ̱p Lam wa jɛn ŋotdɛ gua̱th daan ti Tiger Division tëë thi̱n kɛ jɔw daan ci liŋ. Ɛnɔ, Duɔ̱p Lam ka̱n mat gua̱diɛn gua̱th daan tekɛ thi̱n. Kä ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö pan, ɛnɔ, kiɛ pan kä jɛ. Canɛ liŋ ɛn ɣöö Duɔ̱p Lam cɛ jek kɛnɛ ciɛ gɔaalɛ, ɛnɔ, kiɛ jɛ jek kɛ ciɛ mani ca jɛ allow kɛ ɣöö jek kɛn. Nɔmɔni, mi gɔaa ni ci kɔn diaal a nhɔk ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö cɛ tuɔɔk ni ɣöö cikɛ jek kɛn ciɛ mani. Ram dan kɛn jek kɛn a mi ruac kɔnɛ, Puɔt Ka̱a̱ŋ, kɛ jɔw dan ca lat. Duundɛ ɣöö kɛ lɛrɛ ca nyɔk mi lat kɛ gua̱th mɛ wa kɛn ci kɛn, cikɛ jek kɛ Doctor Riek Machar, kɛn ria ka̱m raar rɛy thi jiɛn kä Blue House. Wa cikɛ wä jek kɛ Doctor Riek Machar kɔ bi kɛn wä duɔl kɛ jɛ. Kiɛ cikɛ duɔl kɛ jɛ bä kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ, ba luk mɔ ba luk kɛ jɛ. So wa kɛn puɔ̱ny kɛn gɔw kɛ thilɛ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ ti puɔ̱ny tëëkɛ juey kɔŋ i̱ kɔnɛ. Gua̱th mi ci tekɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl ti rɛy thi jiɛn. A dee guic ɛn ɣöö ci puɔ̱ny cɛ rɔɔdɛ change ɛn ɣöö kiɛ ci ciaŋ cɛ bɛc. Ba ca lat ɛn ɣöö tekɛ good condition, kɛnɛ tin kɔn tin tëë ca yɛn. Puɔt Ka̱a̱ŋ rɛydiɛn kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn, tin ŋäc kɔn kɛ. So nɛmɛ jɔw mi do̱o̱k kä kɔn diaal ɛn ɣöö Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱p Lam ka̱n kɛ kɔn luny, thil ram ca luny kɛ kɛ, ɛn misinformation ɛmɔ dee kɔn disregard, thilɛ ram mi ca luny kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO. But ca ka̱m ni kɛ raar ca kɛ naŋ duel dɔ̱diɛn, gua̱th mi kua kɛ control thi̱n bä. Dee kɔn guic ɛn ɣöö ala nam mi ca kɛ ka̱m raar ca kɛ naŋ gua̱a̱rädiɛn kɛ ɣöö ca kɛ ka̱m raar kä Blue House. Blue House ni wun thil ram guil kɛ thi̱n, cäŋ ran ci mani ca jɛ nhɔk. But ɛn tɛm mi cikɛ bi raar ɛn, ɛnɔnɔ, gua̱a̱th mi go̱o̱r kɛ ni jɛn ɣöö ci nɛy la, ci ji̱ South Sudan kiɛ Nuääri kiɛ ni ti kɔn in kukɛ support. Ci na bi lɛ rual ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ dan tekɛ rɛy thi jiɛn kɛ jɛn ɛ wän. Ca guic ɛn ɣöö ta̱a̱ cikɛ bi raar kɛ jɛ and then ba ku guɔ̱r thi̱n ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi kɛn nɛy ti mɔ ti ba luk kɛ ŋäc kɔn ɛn luk, dee jɛ lat ɛnɔnɔ, but ca jɛ postpone kä ka̱n cieŋdɛ ka̱n kɔ lat. Ca kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ ca kɛ kueth duer ɛlɔ̱ŋ bä, ɛn itin kɔn ti la ji̱ Human Right Commission, lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱tni ɛn ɣöö ba ran ba jɛ yiɛn, kä bɛ kɛn ɛ ca jɛ naŋ kä court, kɛ court tha̱a̱ŋ 24, wanɛ mɔ thilɛ jɛ. Ji̱n mi ca jɛ yiɛn, Kɛ kɔr tha̱a̱ŋ 24 ɛ tɔ̱ bi dhil cop gua̱a̱th luɔ̱k. Nɔ ba wä ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci la̱t ɛŋu kä ba ji̱ charge, then ba ri diaal kɔn la̱t ba kulɛ la̱t. But mi ci ni mɔ wa ka̱n a guɔ̱ɔ̱r. Alo kɛn constitutional right, kiɛ constitutional right dan dee tekɛ gɛ bi ŋuɔ̱tni mɛn ca gɔ̱r kɛ dee tëk raan dee jɛ gaŋ kiɛ dee jɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdu wa ka̱n a guɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɛmɛ ca jɛ cu liŋ kä ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ politic mi kua target ni gaat di kɛ jɛ, kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuɔri. Ca case diɛn ca jɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ international community ɛn ɣöö case ɛmɛ ɛ duŋ 2013, kɛ ɣöö duŋ 2013 kɛn ɛ kɔn thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cäŋ ni mëëdan mëë ca mal mëë ca kä tha̱a̱ny ɛn ci kɔn in 2015 cua mal cua jɛ tha̱a̱ny. Kɛ 2016 cu ko̱r cu nyɔk ɣöö tuɔɔk. Cua Gat Machar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal cua kɛ nyɔk mi juɔc kɛ raar ɛ wi̱i̱ kä Juba. So ka̱n root cause ka̱n kɔn address. Nɛ mɔ cua päl. Ɛ nyɔk kɛ 2018 mëë ca mal ca nyɔk mi wa jɛ tha̱a̱ny nyɔk. Cua agreement cua jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö bi na ti kɛ power sharing. Power sharing jɛn ɛn. Power sharing ɣöö bia ŋuan bia kɛ nyuak kɛɛl. Ɛnɔnɔ, ci ti mëë cia cu ŋa̱c ɛn ɣöö ca ji̱ SPLA-IO ca kɛ moc kɛ guäth ti ka̱m kɛ kɛ. Kɛn guäth kɔn ca ka̱m kɛ guäth in kɔn dɔ̱ŋ dee kɛ governorship dee kɛn jek ci mëë cia ŋa̱c kä Western Equatoria kä Upper Nile kɛn guäth in kɔ̱kiɛn. So ca kɛ ka̱m lua̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Ɛ nyɔk agreement dan ci kɛn nyɔk mi tha̱a̱ny kɛnɛ, mi ca kuäär ca jɛ kuany kä dɔ̱ŋ kuäär mi go̱r kɛ jɛ ni wä woc kɛ jɛ. Bi kumɛ SPLA-IO bɛ kɔn ti kɛ ŋi̱c thi̱n, Doctor Riek Machar puɔ̱nydɛ bɛ kɔn ti kɛ ŋi̱c thi̱n, bɛ decision bɛ jɛ kulɛ mɛk kɛ ram dan derɛ nyɔk kɛ mi kuanyɛ, bɛ wä gua̱a̱th mɔ mi dɔ̱ŋ cɛ ram mɔ cɛ lɛ kɛn, cɛ duɔ̱p cɛ jɛ bay. But mi ci rin mɔni, kɛn Kiir kɛn jɛ bi lat. So Kiir cɛ power cɛ jɛ use, ko bɛ nɛy tin kɔn tin ti piny, Doctor Riek Machar kɛn diaal bɛ kɛ dhil woc rɛy kumɛ. So ji̱ kɔn diaal wä canɛ ŋa̱c jɛ ni wä ti diaal wä cikɛ jiäk. Right now mi ruac kɔnɛ, ko ci ca nɛy diaal ca kuc tin la ji̱ SPLA-IO, thil ram lɛlɛ ti in tämɛ, kä kumɛ Kiir Mayardit, ɛn Par Kuol kä ruaadɛ kɛn nɛy tin kɔn kɔ̱kiɛn, ɛnɔnɔ, ci kumɛ Doctor Machar mɛn yan kɛn tämɛ Nathaniel Oyet, ci kɛn cu declare ɛn ɣöö cikɛ withdraw, kä 2018 peace agreement. Mɛn kun i̱ diaal ɛ gui̱ni jɛ, mɛn ni international community. Gui̱kɛ ni jɛ ɛn ɣöö ci mal cɛ thia̱k, lat ni ɣöö bi mal bɛ ben, but right now mi ruac kɔnɛ, ci kumɛ Doctor Machar ci kɛn ɛ look already. Ɛ kɛn cikɛ be a part of revitalized peace agreement. So mi ca warɛgɛ ca jɛ go̱r ɛ kumɛ, ɛnɔnɔ, bɛ jɛ lo̱ŋ nɔ bikɛ mal loc rɛy markä. So nɛ mɛ bɛ ko̱r ti ŋuan bɛ kɛ nuŋ kɛ ɣöö cɛ wuni kɔn tämɛ ba la tuŋ ni mal mi ji̱ di̱t nyɔk. Canɛ duŋ Doctor Riek Machar mɛ kɛn ti kɔn ca yɛn kɛɛl Puɔt Kaŋ kɛ Duɔ̱p Lɔm kɛn ni da̱ŋ, kɛn ni da̱ŋ bä kɛlɛ kɔ̱kiɛn kiɛ ni ti kuɔr kɔn ti rɛy thi jiɛn. Ɛnɔ canɛ jɛ min päl bɛ nɔmɔ case dɔ̱diɛn. Case ɛmɛ kä wä bi mal bɛ collapse already, mal cɛ collapse kiɛ mal cɛ jiɛɛk ɛn tämɛ mi ruac kɔn ɛn. Mi nyuɔ̱th jɛn wä bi puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ bɛ nyɔk ni peace agreement dɔ̱diɛn bɛ nyɔk ɛnɔ kɛ mi lat jɛ kiɛ bɛ jɛ lat kɛ kumɛ SPLA-IO. Kɔn kumɛ SPLA-IO mi wä kɛn ca jɔwdɛ ca jɛ liŋ ŋäc kɔn mi dan bi tuɔɔk. A bikɛ ko̱r bi kɛn a tok ɛnɔnɔ ɛmɛni mɔ ci international community cɛ nyɔk recognize ɛn ɣöö ba mal mɔ ba nyɔk mi lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn tëë diaal i̱ kɔn tëë ca lat ji̱ gaat kɛ Africa Union dee kɔn ŋa̱c ɛn IGAD kɛ Africa Union cikɛ fail. A thil mi lɛl kɛn la lat a tem kɛ kui̱ mal kä. A kɛn i̱ tin kɔn in jak na bi cu jɛ lo̱ŋ. Mal mi cua tok ni kɛ 2018, cu mɛn ni tämɛ. Mi cɛ ben kä lat kɛ election ba jɛ extend. Thil mi gɔam lɛ rɔɔdɛ. Kiɛ rɛ thi̱n ko ruli kiɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ dee na wä nhiam kɛ kukɛ violate. Kä jɛn ɔ bit kɛn. Cɛ sign mi di̱t cɛ, ca nyuth ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th i̱dan mëë ci ji̱ Africa Union cikɛ wä kä South Sudan kɛn ji̱ IGAD ni wä wä kɛn mal wä kɛn lat. Ɛn a wä kɛ ruac kɛ Kiir Mayardit, Kiir Mayardit cɛ ruacdiɛn cɛ ji̱ lo̱k. So ɛ power mi teri tekɛ kä mɔ, cikɛ thil power in tämɛ kɛn ji̱ IGAD, even Africa Union. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔak kɛ yio̱w kiɛ mɔc kɛ yio̱w, so kɛ kui̱c ɛmɔni, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mɔ bikɛ mal, bi kɛn no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Kɔm guic kɔn, kuanɛ ni displacement ɛ di̱i̱t ɛmɛni. Kä Western Equatoria ca na ca kɛ displace. Ala ni ti kɔn ti la ji̱ Equatoria ca juɔc rɛy dhorkiɛn. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Kiir ɛ jɛ la dee la naŋ dhen bɛ ni ti kɔn la civilian bɛ kɔ juɔc. Ciaŋ ni refugee camp tämɛ. Mi ji̱n lɛl wä ka Upper Nile bäni. Nɛy ti kɔn ti ka Upper Nile kɛn diaal Nuɔri, cia nɛn ca kɛ juɔc bä, tekɛ ni kä refugee camp. So ŋu mi ŋot ɛn tämɛ. Amalä diɛn kualɛ guic ni ɣöö te thi̱n, thil mi cɔal i̱ mal. Kɛ kui̱ny kua̱r mi diɛn ba lat, thil mi cɔal i̱ kui̱ny kua̱r mi ba lat. You know? Kɛ kui̱ny kua̱r tëëkɛ diɔ̱k ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba lat kɛ kui̱diɛn. Mɛ nhiam, ala dee ni ba kɔn mat. Dee ni mi ka̱n kä mat, you know, bi mal bi ben i̱di. Kä ca lat ni ɣöö integration of force ba jɛ lat. Mi ca kä mat kɛn dee ni diaal, dee ni part ni diaal ca kä mat gua̱a̱th kɛl, and then ba kä cu da̱a̱k guänh kɔn tekɛ thi̱n, mɛni unified force kɛɛliw ba kä cu lath guänh, bikɛ na bi kɛn cu gaŋ bi mal bɛ cu ben inɔ. Rɛwdɛ, Ca go̱r ni ɣöö dee constitution dee jɛ thuk kɛ mi gɔ̱a̱r kɛ jɛ la bo̱ŋ ŋuɔ̱tni. Mi ca bo̱ŋ ŋuɔ̱tni ca jɛ thuk in tämɛ lo̱c cɛ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r, ca jɛ gɔ̱r cɛ thuɔ̱k. Then dee cu lar ɣöö di mɛn ci duɔth a ta̱a̱ dan ɛ ba ni ti kɔn ti la refugees ba kɛ nyɔk loc rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö refugees ɛ kɛn ti kɔn ti la voter. Without them thil mi cɔal i̱ vote, thil mi cɔal i̱ election. Tëëkɛ jɔw mi ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛni ɛn i̱ tin kɔn ti la kumɛ Kiir Mayardit mi ruac kɔn ɛni. Ɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ kueny kua̱r ki election ɛn dan ba lat. Ɛ kɛn cikɛ data ni ci kɛn kɛ collect. Ɛnɔnɔ. Nɛy ti kɔn ti la statistic bureau, la national statistic rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛn ti kɛ, cikɛ population data collection tool ci kɛn ɛ tok. Aŋot ɛ kɛn 2026 kɛn ɛ ben. Duɔ̱p dan ku kɛ population lɛ kuɛn kɛ jɛ, ɛ jɛn kun a lɛ gɛy yɔn. Population kua lɛ kuɛn di. Ɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ci i̱ na bi na wä ki election wal ti crisis te thi̱n gua̱a̱th mi mɔ juɔc kɛn i̱ pua̱ny nɛn kɔn ti la voter. Ɛ kui̱ny kua̱ri mi ba lat ba jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. National Bureau of Statistics ɛ kɛn itin kɔn in tekɛ luaŋ kɔ bi kɛn pek nath bi kɛn ɛ ŋa̱c. But pek nath ca ja kuɛn kɛ lɔrɔ baŋ, you know. Ɛ cikɛ wä kä refugee camp wala kuɛn kɛn ji̱ wec wala kuɛn kɛn IDPs, internal displaced person tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba kiɛ tin te across South Sudan kä ruadɛ. What about nɛy diaal kɔn tin te rol Ethiopia? Nɛy ti kɔn tin te kä Uganda, nɛy ti kɔn tin te kä Kenya, kä Kakuma camp. Nɛy diaal ti ca kä kuɛn. Okay, mi ca kä kuɛn, bikɛ vote di. Ala vote diɛn bikɛn case di, bikɛ yuɔr, duɔ̱p dan bikɛ yuɔr kɛ jɛ. Ko tɛm right now, jɛ lat kɛn ni wä, ci ka ready ni ko ba election ba jɛ lat, ba kueny kuar ba jɛ lat. Kɛ ŋa̱ni kualɛ wä kuany. Kä diɔ̱k ti ti mi ka̱n kä kɔn lat. Unification of force, kɛnɛ constitution making, mi ka̱n kɛ kɔn complete, diɔ̱k diɛn ɛ jɛn duŋ rɔp ji̱thɛ dee kä luɔc rɛy wec kä South Sudan ɛ. Mi kɛn kɛ kɔn thuɔ̱k, ba kueny kua̱r ba jɛ lat di. Ŋot kɛn wä kɛn kɛ wä nhiam, ɛn wä lat kɛn wä cikɛ rin rialikä, ba kueny kua̱r ba jɛ lat. So kueny kua̱r nɛmɛ, ɛ jɛn kueny kua̱r ɛmɛn ba rik, kiɛ cɛ bi cop kɛ guäthɛ. So la mɛn system yuɔth kɛ gua̱a̱th ɛmɛni ɛ Kiir use ni system dan yuɔth kɛ ɛ Museveni. La kuäär Uganda. Museveni cɛ use kɛ gua̱a̱th mi bär. Tëëkɛ wun mi cɔal kɛ Besigye cɛ ɣɔn kɛ run ti ŋuan lɔŋ la ɣɔn ɛn wä bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n. Ɛn tɛmɛ cɛ ɛn abä ni wä ca yiɛn jɛ jakä jiɛn mi ruac kɔnɛ. Kɛ ɣöö nɛ mëë cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kuäär derɛ jek cɛ nyan and then ci bä bi wany dee wä thi̱n. Lɛl la Ramadan lɛl ɛ tëë tɛr tɛmɛ kɛnɛ wut cɔal kɛ mëë Museveni. Museveni ca dua̱a̱ŋ. But kä use ɛ Kiir, a lo̱o̱ dee Kiir dee ran kɛ office ɛ nyɔk. Kä Kiir jɛ nɔ ci kɔn nɛn ta̱a̱ dan tek jɛ dɔ̱ŋ ca dee la lar jɛ ran, Kiir ŋuc ci tuɔɔk kä jɛ. Ma Kiir tëëk kɛ juey. A jɛn mi nɛn yɛn täm ko jɛn cɛ ŋa̱c jɛn wä tëëk kɛ juey go̱rɛ jɛn wä bɛ power bɛ jɛ transfer. Bɛ kam Bol Mel. Ci kɔn Bol Mel ci kɔn nɛn ca jɛ promote la general in tämɛ. A lo bi security bä bɛ cu ti tek kɛ everything tin kɔn ba lat bikɛ tek kɛ Bol Mel. So mi guic kɔn mɛni, ca kueny kua̱r ca jɛ bi cop. Thil kueny kua̱r mi ba cop. Bi kɔn pɛr kɛ duɔ̱p dan ɛn, ca Kiir puɔ̱nydɛ, ca jɛ woc ɛ Bol Mel. Kä ŋu ba lɛl, thil mi ba lɛl. Dee kɔn cu ŋa̱c ɛn ɣöö ni kä suspension of Doctor Machar mi kap kɛ jɛ cuɔ̱ŋ a tɛm diɛw thil mi ci tuɔɔk. Ɛŋu mi dee kul pen ɣöö bi Kiir bär bɛ kɛny piny ba jɛ kam Bol Mel. Kä Bol Mel cɛ Juba cɛ jɛ thiäŋ kɛ diɛn Uganda. Tin diɛn Uganda rɛy wi̱c. So ɛn promotion ɛn jɛn ɛmɛ mi kam kɛ Bol Mel ɛni a ɣöö bi Bol Mel bɛ la kuäär. Jɛ ram dan bi Kiir bi jɛ bi a successor kä jɛ kiɛ bɛ guak Kiir Mayardit bɛ jɛ guɛl kɛ ɣöö Kiir already cɛ dɔŋ. Ŋɛ jɛn ɣöö election cɛ jɛ bi cop, all those things. But go̱r kɛn ɣöö dee kɛn mal ruɔth ɛlɔ̱ŋ. So mi ci ri ni mɛn tämɛ, mi bec bec kɛ ta̱a̱ dan wä South Sudan wec kɛ jɛ. Thilɛ mi cɔal kɛ election, mi wä yɛn election, wä yɛn ŋa̱c ɛn wä election cɛ ben, bia ŋa̱c ɛn wä nɔmɔ misleading, thilɛ mi gɔaa mi bi tuɔɔk thi̱n, mi bi mal bi nööŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Can ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan ɛn wä dur da̱ŋ rɛw tin kɔn bum ni kɛn dee South Sudan nööŋ mal kɛ Nuɛri kɛn Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɛn Nuɛri kɛn tin kɔn ti dee mal dee jɛ nööŋ. Mi mɛt kɛn tämɛ South Sudan dee ti kɛ development. No, ti diaal dee kɛ go̱o̱k, thilɛ mi dee jiɛk. But Kiir cɛ rɔ kulɛ jak kɛ ram mi mɔ kulɛ target ni Nuɛri kɛ ta̱a̱ dan guic jɛn ɣöö ɛ jɛn ca dee woc gua̱a̱k kuäär kä kuäär ca jɛ woc kɛ buɔ̱m kä ran. Kuäär naŋ kɛ jɛ through election. Mi ca voting ca jɛ lat, you know, ci tekɛ ni ri ŋuan ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱n, then bi kueny kua̱ri, I mean, ji̱n bi South Sudan bi cu ruac. Ni kɛ gua̱th dan i̱ ca South Sudan ca jɛ jek mi ca independent ca jɛ kɛ 2011. Ŋäc kɔn thilɛ election mi ca lat nyɔk up to that. Ɛn ɣöö ɛŋa mi bi lɛ la kuäär. So South Sudan lat kɛ jɛn wä jɛn a democrat country, but jɛn a dictator country. Kɛ mɛ lat Kiir Mayardit thilɛ cuɔ̱ŋ mi ŋunɛ wä na kɛ mi cuc na ŋäc kɔnɛ wä kɔnɛ ko ɛn tämɛ cɛ cuɔ̱ŋ ni ko ca Kiir. Right now dɔ̱ŋ di yɛn wä kɛ news diɛ wä international community pua̱nykiɛn ci kɛ report ɛn ëë cia liŋ diɛ wä jɛ thiaŋ ɛn wä ci ji̱ wan ci kɛ report ci kɛn ɛ lat ɛn wä tiɛk yut cop kɛ diɛ wä jɛ 2.5 billion US dollar ti ca cam. Kä yut tɔ̱ ni wa ŋun kɛ kɛn. Ɛ kɛn kui̱ny ɛ gua̱thdan ci yut ci go̱ thi̱n, so ci kɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir, I mean, wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel ɛmɛ mi ku kɔn ruac kui̱r mɛn tämɛ go̱r kɛ ba kam kuäär. Ji̱ ramdan ɛn ca ji̱k ni wä jɛn ci yut ci kɛ cam ni. A lo̱c cɛ corrupt. Ram mi ci corrupt kä jɛn ɔ guic kɛ jɛ jɛn wä bia bi South Sudan bi jɛ lead ɔ. Ɛŋu mi guic yɛn? Wi̱c mɔ wëë gɔaa, wi̱c mɔ cɛ wëë gɔaa, thilɛ duɔr, thilɛ mi wä nhiam thi̱n. So jɛn kui̱ lɛ nɛn wä kua jɛ promote, kä ca jɛ promote baŋ cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ, kua promote kɛ wä jɛn cɛ Nuɛri cɛ kɛ näk kɛ jɛn 2025 mɛ. So mi ci Nuɛri cɛ kɛ näk ba jɛ yi̱k moc kɛ promotion ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ Kiir. So ram mi mɔ kɛ Nuɛri kɛn kɛ näk ram mɔ mɔ ca jɛ promote. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ Bol Mel bɛ jɛ kam kuäär. So nɛ mɛni ci kɔn bi naŋ ɛ lɔr kɛ wä nɛ mɛni ɛ jɛ riɛk ɛ tɛm ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Kɛn kɔn mi naan a tuɔɔk kä Upper Nile, kɛn kɔn kɔn ruac thi̱n ni wä wee i̱di. Upper Nile kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ wee gɔaa, diɛw jɛ pan diɛw jɛ cia jɛ liŋ kä Buri Biey, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi la ruac in la ka liŋ, ca lar ni wä Buri Biey pan, i̱ ci kumɛ Kiir Mayardit, i̱ cɛ bo̱k thi̱n nyɔk kɛ rɛy nhial. Bo̱k kɛ civilian tin kɔn tin ti kä border duŋ Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Ko ɛn in Nuɛr kä kɛ kɛn it kɔn tin te kä Buri Biey kiɛ ji̱ SSPDF tin kɔn. Ɛn in Nuɛr mi kɛn nɛn Nuɛr mɔn ɛ gua̱n tɛ̈rin. Unless mi ji̱ Nuɛr mi dɔ̱ŋ mɛt kɛ kɛ kɛɛl ɛ lo̱ ti kɛɛl kɛ kɛ ko kɛn ji̱ kɛn cieŋ baŋ. Right now Buri Biey ti dee ni ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ ti dee ni ja̱a̱ni kɛnɛ Nuɛri ti ti kui̱ Kiir Mayardit. Anytime cikɛ na ci kɛn kɛ nɛn thok wath dhɔn ni ti kɔ la Nuɛri kui̱ yiër ko duɔrɛ border la kɛn ka bo̱k kɛ rɛy nhial. Kä rɛy nhial la bek kɛ gua̱a̱thdan ci na dee tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ thok thiaŋ kiɛ kɛ run waŋ ni bakä wa gua̱a̱thdan ŋun a ni̱n, and then bikɛ na pɛrikä bikɛ na duac mac mɛ ci ji̱ ti lo̱ŋ ti näk kɛ na kɛ kɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɔn a ŋa̱c. So nɛmɛ ni ɛ Nasir kä ruac ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Mɔ kɔn kä Fangak kɛ kui̱c mi ŋäc kɔn ko̱r tëë thi̱n ciaŋ. Kä Ayod, cir mɛn canɛ ŋa̱c. Ci kɔn ŋa̱c ni wä nɛnɛ, ci Makuac Tut, you know, ci kɔn ŋa̱c ni wä cɛ gaak kiɛ cɛ kɛc. Ɛ kɛc ɛ cɛ kɛc kɛ jɛ mëë jɛn bɛ Upper Nile kiɛ Malakal bɛ jɛ yan mac. Canɛ jɛ nɛn ɛn tämɛ. Ɛn wä ci puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit cɛ ciek, ɛn a la ciek duɔ̱ɔ̱p lam ko mëë cɛ demand ɛn Makuac cɛ lat wä nɛnɛ go̱o̱r jɛn wä duɔ̱ɔ̱p lam ba jɛ luny. Nuŋɛ duɔ̱ɔ̱p lam bi nɛy bi ruac, you know, and then cɛn Malakal cɛn bi lɛ mak. So cia nɛn after 1 week, you know, nɔ ca gatdi, ca kä luny, cikɛ ben, ci nal ji̱ kɛ kɛ lo, ci wä cikɛ bi raar, but ci na ji̱ kɛ kɛ. Ram mi nhiam mɛn ca guil, ci mɛn ci kɔn ŋa̱c ca ciekdɛ, ca yɛ jak kɛ wä bikɛ ji̱ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam. So, ɛ message mi jakä Makuac ɛn wä ci nɛ jɔwr ci nɛ liŋ. Dee thiec kula wä nɛnɛ, Makuac tɛrɛ ni wä ba duɔ̱ɔ̱p lam ba jɛ luny kä ruaadɛ walɛ go̱o̱r ni jɛn wä ba gatdi diaal ba kä luny. Kɛ nyɔk jɛn ɛn. Mi ci Makuac ɛ tɛmɛ ca ku nyuɔth ɣöö ci ca duɔ̱ɔ̱p lam ci na ji̱ kɛ jɛ. Kä jɛn ɔ ba jɛ naŋ kä court. Kiɛ koci ciek di ci ɣöö nɛ mɛ message mi jakä ni jɛ kä jɛ ɣöö ci ni jɔw di liŋ. Ɛnɔnɔ. Makuac bɛ wee wä nhiam wala ci bi wee wä nhiam? Kä ɣä diɛw jɛ Makuac cɛ bi wee wä nhiam. Kɛ ɣöö ci kɛn nyuɔth ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɛn ɣöö cikɛ jɔw Makuac ci kɛn ɛ liŋ. Ci kɛn naŋ ni ci Makuac jɛ ram, sorry, ci kɛn naŋ ni ci duɔ̱ɔ̱p lam jɛ ram nan ci lo̱c ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ca message ca cu lath kä social media kɛ ɣöö ca jɛ liŋ. Diɛw jɛ kɛn kɛ bo̱k ɛn tämɛ nyɔk ci kɔn liŋ ni kɛ kɔr gua̱th ɛmɛni, kɛn kɛ Makuac kɛn kɛn bo̱k. Tamɛ ku kɔn message ji̱ pan kä jɛ mɛni pan kä jɛ bä kä pan. So thilɛ ri nhial mi ci bo̱k. Kui̱cɛ mi kä gua̱thdan ti ka Ayod. But ca dhɔr ca jɛ dek already. Ɛn Makuac kɛ jɔwdan ca lat ci min ci kɔn ŋa̱c. Ɛn ɣöö bɛ wee wä nhiam right now ŋot ti kä question kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ gaak kɛ di̱i̱ni SSPDF nɛy ti kɔn nak kɛ Nuɛri. Duno kɛl, one thing banɛ kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ, mɔ Makuac wee biɛt i̱ kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p lam ca jɛ cɛ jɛ kɛn ciekdɛ kiɛ ca nyuɔth ɛn ɣöö jaathin, you know, bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p lam ca jɛ gup kiɛ ca jɛ moc kɛ yio̱w ti cɛ Nuɛri cɛ kɛ bi lɛ gaŋ kɛ jɛ. But what I know so far, duɔ̱ɔ̱p lam mëë cɛ demand ɛ jɛn ɛ gat i̱ kä lony kɛ jɛn da̱a̱n i̱ ti thi̱n. Only that. Ŋäc kɔnɛ. Ca jɛ cu moc kɛ ciök ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p lam ku support ni Doctor Machar, jɛn ɛ Nuer White Army, so kɛ kui̱c ɛmɔni, mëë ca lat ɛ Doctor Machar, ɛ duer gul kɛnɛ mat kɛɛl kɛn diaal. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p lam ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ Nuäär. Kiɛ Dak Riɛk Macar ɛn ɣöö jɛn ɛ Nuäär, kä mɛ kuac jɛ Nuäär ci kɛn ɛ kui̱c. Kɛn i̱ naath ɛ kɛ te rɛy thi jiɛn, na ci ruac kɛ kui̱diɛn, a thil ram mi lɛp jɔwdɛ, kɛ dɔ̱ŋ dɛr tin kɔn tuɔɔk dee kɛ ŋa̱c. Jɛn mi nɛn kɔn te mi ca ni diaal ca silent. So mi ci riɛn ɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ŋot ɛ thi̱n ko̱r kɛn ni thuɔ̱k. 'Cause ci kumɛ SPLA-IO already cɛ rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kä. Cɛ rɔɔdɛ woc kä kumɛ Kiir Mayardit. Mëë tëë ci mat ci kɛn kulɛ yiath piny. So a mal ɛn diɛn bi kulɛ ben ɔ te mi thil mi cɔal i̱ mal mi ruac kɔn ni. Kɔ ci kumɛ SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ woc. Ba lɛ cak ni mi ji̱ di̱t dɔ̱diɛn. So lip kɛn mu te ca Dak Riɛk Macar ca jɛ luny. So nɛ mɛ bɛ rik ti ŋuan bɛ kä kɔs. So daa mi gua mi dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ ɛn mɛni. Ɛn wä bi mal bɛ ben, just a matter wä ci Kiir Mayardit, cɛ Dak Riɛk Macar cɛ jɛ luny, kä cɛ jɛ kam position dɛ, and then cɛ jɛ luɔc kä vice president, then ti diaal bikɛ rin kap cuɔ̱ŋ, bi na cu kä mal ɛn daanɛ go̱rkɛ. But mi wä kɛn ŋuudɛ rɔmɛ Dak Riɛk Macar rɔmɛ jɛ rɛy thi jiɛn, thilɛ mi cɔal i̱ mal mi bi ben, so jɔw mɛ go̱r jɛn wä dee ji̱ nyuak yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛn wä ji̱n deri lɛr ɛmɛ, deri nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ dit ba deri subscribe kä Nuer Online TV channel, ban nyuak ji̱ kɛ lɛr diɛn, cuɛ pär jɛn wä bi others information. Bi jɛ kä video ni kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.